Vidi, ujko. Dijete našlo svoje voće. Poglopac od kamere. Ne volim jabuku, ne volim krušku, ali volim trešnicu. Bože dragi, što volim trešnicu. Hoćeš ujku da prsne pred kamerom. Evo, čekaj, sad ćemo dati novu. Evo, čuj sad ovu. Si čuo? Krc, kaže Ilija, krc, krc, krc. Hoćemo još jednom da prsne. Ajde, nađemo još jednom da prsne i onda ćemo ti dati kameru da si igraš. Evo ti da prsne. Nije čuo ujko, ja bi rekla ovaj put, ali nema. Ne valja ta, evo ti ovo. Pa uzmi koju hoću. Pa jesi li se sad smokrio sav? Ilija, sad se mora pretlačiti. Jao, Ilija mokar. Mokar si sav plešao. Evo ti stavi trešnju u svoj brodić, neko na toj tvojoj lokvi otplivaju. Jao, vidi kako je ova lijepa, evo ti ovo. Jesi čuo kako je prsnula? Evo ti još jednom. Evo ti. On je samo je zagrizi i ostavi. Samo ti voliš da prsne, jeli bevo? Evo. Ilija. Hoćeš ti da biraš koju ćeš da zagrizeš? Evo ti ova je lijepa. Čekaj, pa zagrizi lijepo.